watching Evil Dia. Ĉu vi volas diri? Ne ŝatas Evil Dia. Charlie, pli bon aspektas por mi. Estas nova platformo. Ne estas tiom multe da videoblogistoj en ĝi. Do mi kredas ke mi povas facile krei videoblogon tie kaj akiri pli da sekvantoj. Mi ŝatas ĉi tiun ĉemizon. Ĝi ankoraŭ estas juna. Ĉu vi ŝatas? That's my answer. I'm gonna use this in my vlog for me. For sure. So, say this. Repeat after me. Chinesisches Schüsselchen. Chinesisches Schüsselchen. Chinesisches Schüsselchen. Chinesisches Schüsselchen. Chinesisches Schüsselchen. Now you. Chinesisches Schüsselchen. Chinesisches Schüsselchen. Not now. I'm drunk. That's because it's made more fun. It's boring if you are not. I swear I will use it.